Вай дайшна дайнарг, хӀокху вай тахано лаьтташ йолу вай меттехь. Дуьненан ялсамане, юьхьара дуьненан ялсамане. ХӀокху меттехь хьа а балош, Ӏилма хууш верг, ламазца верг, деналлица верг, оьзда верг, каде верг хьа а валош, вай къоман уггар а тоьлла чкъор вай хьа а далош, оцу хьера чу а бохкуш, ахьа а охьуш, байа а бойуш, оцу Соьлжа хи чу дӀа а кхуьйсуш, лелла меттиг ю хӀара, вай къоман дашо чкъор лаьттах дахана меттиг ю хӀара. Цундела таханлерчу дийнахь вайна гуш дерг, вай дайша дӀаделла долу синош, цара охьадехкина долу шайн догӀмаш оцу таханлене сатуьйсуш, тӀаьхьара тӀаьхьенна хир дац те? ХӀай везан Дела, тхуна ца гинарг тхан тӀаьхьара тӀаьхьенна гайтахь, бохуш а, Деле гӀийлачара, мискачара, дийнахь а, буса а, белха а боьлхуш, бӀаьргаш ледош, цара дина гӀийла миска дина хилла долу доӀанаш, Дела шайна тӀехьоьжуш а волуш, Дала церан доӀанаш жоп делла, оцу церан беркатана тахана хӀокху лаьтташ ду вай. Бакъ ду, селхане а ю вай, тахане а ю вай, кхане а ю вай. Цу веза сийлахь хилла волчу Дала хӀара кхане, кхетта малх санна нуьре йолуш, вай кхане тӀекхуьуш долу чкъурнаш, динехь, ийманехь, вовшийн дезар долуш, вовшийн дашар долуш, хӀара вай дайша хьегнарг хаа а хууш, оцунна мах хадо кхетам, хьекъал а болуш, иза шайл тӀаьхьа богӀучарна дӀадала, хӀоккхул хӀара даккхий ниӀматаш, ваша кхетам, хьекъал лойла царна, беркате дахар а лойла царна. Россин пачхьалкхехь дуьххьара дӀайоьллуш, бусулба дин лаккхара деша меттиг ю хӀара, исламский университет ю хӀара, хӀара бусулбачу нахана боккха а бу хӀара. ХӀора дийнахь а, хӀора сахьта чохь а, хӀора нохчийн къомах ша ву бохучунна, нохчийн къомах волуш, мискъал зарратал шен даг чохь ийман хьаса болчунна Далла хастам бина ца валла боху бу хӀара. Яхь ю хӀара, юьхь ю хӀара бусулба нехан. Яхь хила еза бусулбачу стагехь, юьхь хила еза. Яхь, дикачу балхашца, кхидолу къаьмнаш хьалха яхь хила еза вай. Юьхь ю вай хӀара. Деша меттиг ю, элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь далийна: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Ша Ӏилма лаха араваьлла, Дала бохург де бохург, дита бохург, и Ӏилма лаха некъ лаьцна, и юьхьар а берзина араваьллачунна Дала ялсамане боьду некъ атта бийр ма бу цунна аьлла. Бусулба динехь уггар хьалха элчанна тӀедоьссина дош ду-кх Делан дош. «Икъраъ», аьлла-кх Дала, элчане аьлла-кх цо, дешалахь. И вай деша а доьшуш, хӀокху чуьра ара мел волург, динца а волуш, ийманехь а волуш, воккхачуьнца лерам болуш, жимачух къахетар а долуш, ша нийса, шеца нийсар волчунна, шен умматах волчун, элчан умматах болу Ӏеламчу наха лерам, тӀалам болуш дӀадолхахь, дуьне а, эхарт а декъалдийр ду вай Дала. Лаарх кхана тӀаьхьа йогӀуш йолу вай кхане, хӀара шайн дайша хьегнарг диц ца дан, оцунна пусар дан, цунна мах хадо. И мах хадош берг а Дела ша воцчунна хуур доцуш, оццул даккхий ниӀматийн диканаш дозуш, хадо и воцчунна хуур доцуш. Дуьнен чохь дозалла а долуш, динан урхалла ю хӀоккхахь, деша меттиг ю хӀоккхахь. ХӀара нохчийн къоман дег юкъ ю хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла кху белхан.